Ase omong'ina Melanie, ase abana b'oyominto oakerwe Eli Bob, neamate yaito yonsi, abanto mwachire aa goteba pole, nabatebirie buya toirorire buya sana, narorire buya sana inche. Rora abanto bachire iga aya niga, gotebera goakera omwana ominto kwaye. Bob tabwate mang'ana mange. Bob nomonto orenge straight forward, yaani iga agogotebia egento naki kiamineti. Agogotebia egento kende nabo onye okorire egento ekeao. Onye okogorera esoda agogotebia nkogorera esoda. Otebie nkogorera agoka tingokogorera soda aye. Omonto orenge straight forward. Eria kabere, omong'ina Mary gwatebire gaki Nyasae oragoakane. Nateba korende omwana ominto, nonya Nairobi aria nagoikera arenge namaroro aria Nairobi West Hospital, nonya ekero agocha Gusii aa, nateba komorenda omwana ominto mono. Nyasae togosaba abwate airate efamiri yao buya, abana bakine buya, abachokoro bakine buya, erio roreria rwa Pope ominto rogenderere koba oo. Pope buna nabatebia nomonto orenge omuya ande otari kong'ainereria. Igo monto ong'ainereria ng'a gose amang'ana abeire bwoye, yaya. Egento keria omochumba akwana. Ochibeere amang'ana amoereretie, namotebete ngateba amanga aria, ng'a onye tokombekera, obekere omwana oyo. Abanto bakagenda inse are. Bakagenda inse are, bono egento aria iga iga gokonya omwana oria oito. Oche omokonye. Gose goferia insoe nkore buna nkobigereria ng'aki gwakorire omwana oyo okonye onyorire egasi, ekiagera omochie okoba oimoke igoro. Na omwana oria oito otonywomerete mbuya naro gwakwana, akwana buya sana. Nyasae abasesenie na abana abana bane mochikonyora mwanyorire, Nyasae abasesenie. Tigenda amange. Ekiagera nomoigoro aa noyoko, na Nyasae orenge ogotebia omopristi oito, yaani omosacerdote oito, mbuya akorie nere gotwara ao tokwane, ekiagera nere arie enchiri yaye ey'ogoakera oyominto kwaye buya mono. Aye nkoera, otebi nkoereria omonto omobe. Mbuya mono omogaka, asante sana. Omogaka oyo tari omogaka omuya? Gose natokorerete egasi? Naende agatokorera egasi buya. Na inche enaroche tiga amoe amasikani aye, ase eng'encho riria narenge goeta iga iga, nabatebetie ng'a omogaka oyo goika more. Na inche nkagenda ase William Ruto, nkamotebia gaki ng'ererie omogaka oyo egasi. Takorete buya? Omogaka oyo nomogaka omuya, omogaka bw'amasikani, and tiga mbatebie abanto abange mbamaete. Inche riria egento giansiire, enkominyoka mpaka bwoye kare nigo aria, namoboria omogaka egento eke giansinyire, ng'aki ngokora? Ontebererie. Intwe buna abana abake, gose abamura abake, goika tosike abagaaka aba, nario enocha yaito eragende are. And I want to assure you, omogaka, inche ningosigete, egasi eria gwachagete, goika nkegendereri, make sure ng'a egasi eyio twanyekorire. Naende abanto aba nabagotebia, Epaara eye omogaka atwachete naye nonyoete riria nasoete, ngacha mpaka bwoka are. Ngakoboria epaara eye ng'ai yaigete, ogantebia chipaara chionsi pi. Nkagenda ase William Ruto nkamotebia omogaka Jimmy nongwae bapimire epaara eye egento gioka getaiyo ne chibesa. Omonto oria okorokwa William Ruto akang'a ebesa tokabeka epaara eye, epaara eye yaerire. Ee korwa korwa Kegogi yagenda mpaka Nyakongo. Bono epaara nero, chipaara nchiroo. Omogaka achagete, chigakwama, naende namentire chipaara chinde, buna epaara eria ekorwa korwa Kegogi, yagenda Ngokoro, yagenda Sombogo, yagenda Maarani, yagenda Ititi moino. Epaara ekorwa korwa Bararia Gesieka, yagenda Nyakoe. Epaara ekorwa korwa Nyaore, yagenda Nyakoe. Epaara ya Kayole, Bumburia, egende mpaka Ragogo. Erwa Ragogo egende Monyerero Bobaracho, egende Ng'enyi, erwa Ng'enyi etirimboke mpaka Mbanda. Chipaara echio twanyorire Omochinese ngwete noe are iga iga akorigia esite, arete ebiragita biaye iga iga, chipaara echio 64.7 kilometer tochake kobeka elami. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Egento kende, amang'ana estima. Ee, estima nimaete estima netochandete. Twarigire chibesa, twabekire chiproject ikomi. Bono iga buna togokwana, eproject ya Mwarosana, Mwamabera, Soko, Nami, nimaete ngotoga iga ntobwate eshida ye transformer, echi chionsi. We have 20 new transformers togocha kobekera abanto baito banyore estima na barabwo banyore oborabu. Eyio ere buya gose ere bobe? Inche ntagete kera omonto, nteme kera omonto anyore estima, nonye baria bagotara botuko barorane mbabase kogochwa. Gose intwe mobaso togoeta, na barabwo mbotuko bagoeta. Riria bagoeta botuko, tobabekere esitima, gose mbatooreke, bache basoe ase Nyasae. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Ee, totarete nabarabwo bamenye eruga eye. I want to assure abalimu aba, as I have told you, Bob arenge.